Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Ayam Broiler. Seorang peternak bercerita kepada Infofeed bahwa ayam broiler umur 12 hari mengalami ngorok atau gangguan pernafasan. Setelah vaksinasi IBD, gejala makin parah. Ia pun bertanya mengapa hal ini bisa terjadi dan bagaimana mengatasinya. Menurut pengalaman saya di sebuah peternakan kemitraan, ngorok pada ayam bukanlah nama suatu penyakit, namun merupakan salah satu gejala klinis dari penyakit yang menyerang saluran pernapasan ayam. Ini bisa disebabkan oleh agen bakterial, juga fisik seperti udara yang berdebu, perubahan cuaca, amonia, dan lain-lain. Beberapa penyakit infeksius yang mempunyai manifestasi klinis gangguan pernapasan diantaranya adalah CRD, ILT, Coryza, ND, IB, TRT atau gangguan penyakit pernapasan. Ini sering sekali terjadi pada ayam broiler, terutama untuk ayam yang dipelihara di kandang postal. Kejadian dipicu oleh banyak hal, baik dari dalam tubuh ayam sendiri maupun faktor lingkungan. Adanya ketidakseimbangan antara kondisi ayam dan lingkungan tersebut merupakan penyebab utamanya. Dan faktor yang terlibat tidak berdiri sendiri, akan tetapi selalu bersama-sama. Sebelum melanjut pembahasan, mari kita bangun channel ini agar bisa membawa peternak ayam broiler Indonesia sukses di peternakannya. Silahkan subscribe, like, and share. Setuju? Oke, lanjut. Adapun faktor pendukung datangnya ngorok yaitu Number 6. genetik. Mengapa genetik? Ayam broiler secara genetik mempunyai kemampuan tumbuh lebih cepat dibanding ayam tipe lain. Pertumbuhan badan yang cepat tidak sebanding dengan perkembangan organ vital dalam ayam, yaitu jantung dan paru-paru, sehingga kedua organ ini sangat rentan terhadap gangguan baik dari dalam maupun dari luar. Untuk menunjang pertumbuhan badan ayam, paru-paru dipaksa bekerja keras menyuplai oksigen untuk metabolisme tubuh, dan jantung juga dipacu untuk mengalirkan darah yang akan membawa oksigen tersebut ke seluruh tubuh. Oke. Number 5. Oksigen. Oksigen merupakan komponen terpenting dalam metabolisme tubuh ayam. Saat ini didapat dari udara bebas lewat saluran pernapasan ayam. Udara masuk tubuh ayam melalui hidung, kemudian masuk ke trakea dan selanjutnya akan menuju ke bronchioli di paru-paru. Dari sini oksigen akan dihembuskan ke dalam kantong udara yang ada di dalam rongga tubuh ayam. Dan di tubuh ayam terdapat 8 buah kantong udara. Kemudian udara akan dikeluarkan dengan jalan didorong dari kantong udara tersebut ke bronchi dan trakea atau saluran tenggorokan. Number 4. Pernafasan. Saluran pernafasan ayam secara alami dilengkapi dengan pertahanan mekanik. Permukaannya dilapisi oleh mukosa dan terdapat silia atau bulu-bulu getar, serta mukus yang berfungsi menyaring udara yang masuk. Di saluran pernapasan atas ini, partikel yang besarnya lebih dari 4 mikron akan didorong keluar oleh silia dan mukus yang ada.
Di saluran pernapasan atas selain mengalami penyaringan udara, juga mengalami penghangatan, dan berikutnya disalurkan pernapasan bawah terjadi lagi penyortiran partikel yang lebih kecil. Number 3. Untuk kandang ayam. Kandang ayam sistem postal yang memakai sekam atau serutan kayu sebagai liternya. Tingkat kepadatan ayam, kelembaban dan temperatur kandang, ventilasi kandang akan mempengaruhi kualitas udara di dalam kandang. Banyaknya partikel debu di udara akan memberatkan kerja saluran pernapasan. Temperatur yang tinggi akan meningkatkan intake air minum ayam dan menyebabkan kotoran menjadi lebih encer. Dan di Indonesia ini kelembaban udara cukup tinggi sehingga liter menjadi basah dan kadar amonia di dalam kandang menjadi tinggi. Number 2. Amoniak. Kenapa amoniak? Amoniak yang terhirup akan mengiritasi saluran pernafasan ayam dan menyapu silsilah di mukosa. Sel-sel yang ada di permukaan saluran pernafasan menjadi rusak, sehingga mekanisme awal pertahanan tubuh menjadi terganggu. Agam penyakit baik bakteri ataupun virus yang terbawa udara akan mudah sekali menempel di saluran pernapasan karena sistem pertahanan mekanik tidak berfungsi optimal lagi. Di tempat ini agen tersebut akan berkembang biak dan pada akhirnya akan menimbulkan kerusakan lebih parah. Akan merangsang kekebalan seluler di daerah tersebut. Pada kondisi normal, reaksi pos vaksinasi tidak akan berat, namun karena saluran pernapasan terluka, maka reaksi yang terjadi akan berlebih dan kemudian timbullah peradangan sebagai reaksi. Ini merupakan mekanisme tubuh untuk menghancurkan material asing yang masuk ke dalam tubuh. Adanya perlukaan di saluran pernapasan menyebabkan ayam ngorok dan batuk. Number 1. Bakteri Mycoplasma. Kenapa bakteri Mycoplasma? Mycoplasma gallisepticum merupakan mikroorganisme yang sering terdapat di saluran pernapasan ayam. Agen ini menempel di mukosa saluran pernapasan dan merusak selnya. Adanya kuman ini akan memicu terjadinya reaksi radang dan aliran darah ke daerah tersebut menjadi meningkat. Kuman akan ikut aliran darah dan menuju ke kantong udara. Di sini merupakan tempat yang cocok untuk hidup dan berkembang biak. Jika ada Mycoplasma, kantong udara terlihat berkabut dan menebal. Jika Mycoplasma berperan sendiri dan ayam dalam kondisi baik, gejala klinis tidak terlihat. Dan jika adapun manifestasinya hanya ringan saja, namun karena adanya faktor lain seperti debu yang berlebih, kadar amonia yang tinggi, saluran pernapasan akan teriritasi sehingga bisa menimbulkan yang namanya ngorok pada ayam. Oke, cukup sekian dan terima kasih.